Amen. Mailam ah paito un. En khawm dih hiang. Bang hangin hih Passover, Good Friday kici inah Jesu sih ni zong hi. Bang hangin good kici hiam? Tampi takin zong a khiatna kigen ding hi. A man tampi tak hi. Bang hanga hoih kici hiam cih leh, amah si kei leh ei i sih kul hi tawntung. Amah bawlsiatna thuak kei leh ei bawlsiatna thuak dingte hi hang. Aman i thuak ding khempeuh thuak ahih man eite good hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni pen hiai khawng na muhte lamdang sa dih uh teh. Bang hang hiam cih leh Judah mite in Paisan pawi koici bawl a, koici peuhmah hiam cih kankana ka et takteh tua sung panin Pasian in a kammal tawh hong hopih. Tua pen tuni limpha takin gen nuam hing. Amen. Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Isaiah a lian 46, a neu 9. Hun lui thute phawk un. Bang hang hiam cih leh kei pen Pasian ka hi a, a dang om lo hi. Kei pen Pasian ka hi a, kei tawh a kibang a dang om lo hi. Amen. Amen. Hun luite phawk un ci. Tangthu luite phawk un ci mawk hi Topan. A khiatna Kawlgam tangthu phawk un a ci lo hi. Zomite piankhiatna tangthu phawk un a ci lo hi. Pasian in Judah mite koici paikhiatpih hiam? Tuma kum 3500 lai-ah a piang thu hi. Tua pen phawk un, kei Pasian ka hi hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Thuhilhkikna a lian 26, a neu 5 pan hong sim ning, 8 dong. Thuhilhkikna a lian 26, a neu 5 pan 8 dong. Topa note Pasian mai-ah note in a vak kawikawi kote pupi pen Aram mi hi a, amah Egypt ah paisukin tua munah a pem lai-in mi tawmno ahi hi. Aram mi a cih ciangin hih pupi uh a cih pen Jacob a genna maw, Israel a genna uh hi. Tua lai-ah amah a lian, a thahat tampi a pha minam khat a suak hi. Egypt-te in kote hong ngongbawlin hong gimsak a, kote sal bangin hong bawl uh hi. Tua ciangin ka pu ka pate uh Pasian ahi Topa Pasian tungah ka kiko uh a, Topa in kote aw hong za-in ka gimnate uh, ka sepnate uh le hong netniamnate uh a mu hi. Topa in a vangliatna le a thahatna, launa lianpi, lim le na lamdangte tawh Egypt panin kote hong paikhiatpih hi, ci maw. Tua pen Topa Paisan pawi kici. Passover. Topa paisan. Bang hangin Topan paisan hiam? A hoih lama paisan hi. Paisan kei leh simang ding uh hi Topa teng. Tunin hih tengah i muh ding, den lam ciah a tawp ciah nekkhawm ni maw. Khukdinsa tuni pen ki-ap ngiat a nekkhawm thei khawm ding hi hang. Halleluiah. Hih tengah hai li omin, Judah mite in Paisan pawi a bawl ciangin hai li na koih inah, khat pen a nawlah na koih in tua pen kamsangpa Elijah hong pai ciang a ding ci-a a na koihsak uh hi. Tua pen, tua kamsangpa pen hong pai kik ciangin i Topa ding cih hong lak ding hi ci amau upna hi. Messiah. Messiah pen kua hiam cih hong lak ding hi cih a upna uh hi. Tua ahih man tuam koih lianin hai lenggah tui koih inah tua pen tuam koih lian uh hi. Kamsangpa Isaiah ding. Ahi hang Jesu in bang ci? Isaiah hong pai khin hi lo maw? Hong lak khin ve. Tuiphumpa Johan pen Lai Siangtho sungah Elijah, Isaiah kei zaw Elijah, Elijah ci mawk hi ve. A kha in hong pai khin hi lo hiam? Elijah ci mawk hi. Elijah a ding tuam koih ngiat tu dong tel lo uh hi. Ahi hang Kha Siangtho ei teng telsak ahih manin tua Kha Siangtho pahtawina tawh khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih hai teng thum pen amau dawnmang khin uh hi. Ka sim takteh, amau tangthute ka et takteh, amau a banbanin dawnin, khatna hai pen bang hiam cihleh sianthona hai hi. Amen. Amen. Khatna hai pen sianthona hai ci. Nihna hai pen thukhenna hai ci. Judgment. Thukhenna hai ci. A thumna hai pen gupkhiatna, hotkhiatna hai hi. A hiang hih a lina pen Elijah dingah a piak uh tawh a dawnkhop ding uh hai lina pen, tua pen thupha hai, ahih kei leh phatna hai ci-in, amau a nek uh, innkuan uh a man uh takteh, a vekpi a nek khit uh takteh, tua hih a dawn nading uh a, a tawpna a dawn nading uh a lasa, Topa Jesu-te zong nungzuite tawh lasa hi aw. Tua la pen nidangin bang ahi tam maw cih ka kankan ka thei zaw lo. Judah tangthu ah na om mawk ahi ve. Tua pen pel lo a Judah tenah a nek uh ciah a sak uh. Late nambat 113 pan Late nambat 118 dong, la dawng guk, tua pen sa ngekngek uh dawng guk. Halleluiah. Ei bel dawng thum sa pan mennena i khe gim lo ta hi. Amau a lam ziahziah dawng guk tawh. Amen. Amen. Phatna la dawng guk sa ngiat uh hi. Lai Siangtho hong sim lai ning. Paikhiatna a lian 6, a neu 6 pan 7. Tua ahih ciangin Israel mite tungah kei pen Topa ka hi hi. Egypt mite na nasepna uh panin note kong paikhiatpih ding hi. Amau sal hihna panin note kong khahkhia ding a, a thahat ka khut zanin thukhenna nasep lian tawh note kong honkhia ding hi. Keimah in, keima mi dingin note kong la ding a, ama mi dinga Pasian la hi. Kei pen note Pasian ka hi ding hi, ci ngiat hi. Egypt mite sila hihna panin note ka hong paikhiatpih pa, Topa na Pasian uh ka hi hi, ci. Amen. Note in thei ta un, ci mawk hi. Tunin zong Satan hencipna pan, hell khuk sung pan Jesu in hong paikhiatpih a, tunin tua Jesu pen i Topa hi. Kei pen Topa hi ing a ci. I Topa in i san kul hi. Hong gumpa bekah i koih tak ciangin i nuntakna in Topa deih bang kisem lo hi, kizui lo hi. Topa in na koih takteh Topa cih kimang bek hi. Tuni ciang dong Judah mite in Paisan pawi ne den uh hi. Tuni in Paisan pawi ci-in ah a om omna pan ciah a innkuan un ne uh hi. A nek uh ciangin amau hihna pana ka lak hi in, na khat bel koih man keng in maw? Tua pen den ciang gen ning in, kuang sungah bang koih uh hiam cih leh, hih pen amau mohpekpi koih uh ahi ve. Hih mohpek pen en leng vang zihziah e. A khiatna na nei mawk ahi ve. Tuni ciang dong a neknek uh amau thei lo hi. Hih mohpekpi mei-ah en leng vang zihziah hi. Hih lian ahi ve. Amau a lian ka lei hi. A kine thei e maw, na duh leh den ciang ne vo. Amau a lian ka lei hi. Vang zihziah in ah, hih a vang pen bang tawh kibang hiam cih leh, Jesu pumpi tawh kibang hi. A van lohna om lo in vang zihziah hi. Jesu pumpi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pumpi pen kibalzan hi tawh, a van khit nangawn ciang zong kai-in a sikte kaih uh ciangin a sate kibalkhia ziahziah hi. Hih bangin kibalzan ci mawk hi. Tua bangin balzanin a tate uh pia-in, a tate uh in ah tua pen la-in ne uh hi. Hih bang ne. A nek khit takteh hai masa hi, sianthona hai. Topa in kei ka siantho mah bangin no zong na siangtho un ci. Amen. Hong dawn uh hi pen. Hong duhgawh kei un a lim lua zong hi lo hi. Hong dawn uh. Tuate a tate bang pia lai hiam cih leh, a kuang sungah tuusa, kelsa. Hih pen a sa hong pua beuhbauh lo, a guang pua kai aw. A hiang a ne lote in ah a guh koih ngiat, a phawk nading uh a, nidangin Israel mi ka pu ka pate uh Egypt gamah salin om lai-in a kilakkhiat dingin tuu gohsakin tua tuusa ne hi. Tua ahih manin ko zong ka phawk uh hi ci. A phawk nadingin naupangte, a pate, a nute in ah anteh kha mahmah pia ci mawk hi. Pasian in naupang khat na hilh ciang a kah dong na hilh kei leh ci ngiat hi. A kah dong na hilh kei leh cikmah hunin matmih lo, phawk lo ci. Tua ahih manin a kha mahmah neksak teh naupangte in kha sa luan kap ci. Tu dong ciang a pia uh hi amau. Kua human right te amau thei lo hi. Tu dong ciang naupangte pia ngiat a kha. Naupangte nek ciang kha sa lo, a mittui uh luang. Na thei hia, i pu i pate Egypt gam pan haksatna, saltanna, a kha pen saltanna, haksatna genna hi. Tua pan hong paikhiatpih pen Pasian. Phawk un, mangngilh kei un ci-a kihilh ngiat, tu dong kihilh uh hi. Amen. Amen. Tua pen naupangte adinga, uliante adinga a koih uh. Nek theih zong, en alu khawng mekzana nek mangte bang. A hia amau tua pen a kha kici khempeuh gawm in ah tua tengah mekzana koih ne ngiat uh. Kha sapipi a ne uh bang hang, a phawk uh kul ahih mana a khangkhanga kihilh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topan i phawk ding deih hi. Khatna dawn uh hi. Nihna thukhenna. Thukhenna lianpi tawh, ta upa sihna tawh thukhenin Pasian in honkhia cin a nihna dawn uh hi. A hiang ken dawn lo ding hi. Bang hang, den ciang gen ding hi. A thumna leuleu tak ciang gupkhiatna. Topa in a gupkhiat takteh mawk gup loin gupna tawh hong pai hauhna, kham le ngun tawh paikhiatpih mawk hi Topan. Halleluiah. Egypt gam panin nawnkhia mawk hi. Kanaan gam lam a paipih. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua hi a, khatna Lai Siangtho sim ning. Siampi Laibu 11 a neu 44. Peter masa a lian 1 a neu 16. Kei ka siangtho bangin note zong na siangtho un. Amen. Sianthona kisam hi. A dang teng kong gen ma-in ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Paikhiatna a lian 12 a neu 7 pan en leng, Topa in thu pia-in a hih dan ding teng uh gen hi. A sapkhiat dingin Egypt pan. Bangci gen mawk hiam cih leh, Mosi aw, na mipihte gen in. Tuu a pa, keel a pa hi ding. Kum 1 bek pha pan ding. Liamma nei lo ding. Paubanna om lo ding. Tua pen innkuan tawh kituak, innkuan a tawm leh innkuan nih kipawl in khat ko ding. Hawm ding. Innkuan a tam leh khat a kham ding leh khat ko ding. A val deih lo hi mawk hi Topan. Amen. Tua pen a goh tuu pen kum 1 pha tuu a pano pen bang cih zen hiam cih leh Pasian in ngawng at ding, a si pen hon khat la dingin na bang tungah kongkhak ah zut ding ci. Halleluiah. Na zut khit uh ciangin tua kongkhak hi pualam peuhmah om thei lo ding, a sungah om ding ci ei aw. Amen. Na ngai un. A sungah om ding ci ei maw? A pua pheng vak ding ci lo ei. A sungah om ding, a sungah tua tuu pen huan thei lo ding ci mawk hi. Sathau khawng tawh kang thei lo ding ci. Mei tawh em ngiat ding. Tua pen a lu zong pai lo ding, a khe zong pai lo ding, a sungkua zong pai lo ding. A vekpi-a limin lim ken ne ding mawk hi ve. I theih dingah tua tuu pen kua etsakna hiam cih leh Jesu etsakna hi. Jesu cih khempeuh baih in haksa in i zuih kul hi. Khat zong na pai ken ci mawk hi Pasian in. Tapidawte, na ngai un. Tua tuu pen a pumpi in khat zong pai loin a si lo sia, A sungkua nangawn lim in lim kei in, kha ta leh khum ta leh a vekpi in gai ding ci mawk hi. Topa cih bangbangin tunin Jesu cih bangbangin haksa in baih in i zuih kul hi. Tua zuih zawh nading Kha Siangtho om khin hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hih pen tapidaw sungah kilim gen nuam lo ahih manin tapidawte pen pualamte sang kisia zaw hi. Tapidawte pen kuaman ngetteh lo hi. Tedim Khamtungah gospel ka pai un Siangsawn khua lutna ah signboard pi om in a ta lai tuamtuam kiatin bangteng kiat hiam cin ka et leh sahdah, konpawng, konya, zu, muam theih tep theih khempeuh khat zong hong lutpih kei un ka khua uh ah. Tapidaw teng kisa ding hi ci ngiat a nuai-ah. Na thei un. Tapidaw teng kisa ding hi ci mawk hi. Bangci tapidaw hi mawk hiam? Pasian pen hehpihna man hi. Hong hehpih mana sep kul lo a gupna hong pia hi. Amen. Israel mite zong a hotkhiat dingin amau sep ding om lo hi. A cihcihna om dih lel hi. Inn sungah om. Kawmpangah, kongkhak bangah, bangkua, kongbiang bangkua, sisan na zut un, tua sungah na om un. A cih bangbang hi lel hi. Bangmah sep ding om lo hi. Ahi hang a sungah tua bang tektekin na ne un a cih pen nek kul hi. Duh keng e, lim kei ci bang kingah lo hi. Na gil uh a vah dong ne ding, na gaih mahmah kei uh leh khuavak ma-in a vekpi in haltum un ci mawk hi. Ciansak thei lo ding. Jesu hong vaikhak thu khempeuh zong a cian omsak lo ding, Topa hong pai kik ciang. Amen. Amen. Sem un a cih khempeuh sem ding, hih kei un a cih khempeuh tang ni hang. Bawl kei un a cih khempeuh bawl lo ding, bawl un a cihte bawl ni hang. A vekpi-a i zuih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Topa lungdam ci hi. Pasian itna pen hong gen leng, nang na it a na it kei zongin Topa nang gen thadah amah a thei lote zong it hi. Tua pen itna man kici pan hi. Amah a thei kiuhkeuh lo, a za ngei kiuhkeuh lote zong it hi. Tua pen itna man hi. Ahi hang amah hong cih kammalte na zuih a, na sep a, na nuntakpih leh Topa lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Gupna tawh na hel kei un tua pen. Topa a lungdam ding na deih uh leh Topa cih bang nuntak ding ziau hi. Na pa lungdam ding deih leh teh, na pa deih bang nungta leh teh, na pa lungdam hi lel hi. Pa tua na ciang deih kei ut kei, kei tawh kisai kei na cih leh, tua pen na pa in, aw, tapa thumang lo hong ci ding. Ka ta hi kei hong ci sam lo hi. Tapa thumang lo hong ci ding hi. Tanu thumang lo khawng i om hiam? Tapa thumang lo khawng i om hiam? Kisittel ding hiam? A pumpi a vekpi a gai ding ci. A si pen kongbiang ah tat ding ci. A thumna, a sa pen a pum, a lu, a khe, a sungkua em dingin gai ding. A bei zawh mahmah kei leh haltum ding. Tuate a lina, silngo sawh lo anlum tawh, silngo sawh lo anlum tawh nekhawm ding. A khateh tawh hi lai ve. Kha mahmah ding. Pasian thu khawng, aw, hih zui zo keng e, kei a din baih kei lua, kha na sak le phamawh lo hi. Ne teitei in a sawtna takte ne zo veve ding hi teh. Praise the Lord. Zingsang zong i thawh zawh lohpi, ut kei leng kitho lo e, nasem kei leng a, ahi a leh. Ahi hang, thawh hun ning khat gelin a lam pian tho le teh, na ut khat om le teh tho zo hi teh. Amen. Amen. Nasem ding tho zo sam, tho hak pian. Ahi hang, mun khatah food stamp i siauhcil khawng bang ci, kilol mahmah hi, deih mu thei lo hi paipih dingte. I siauhcil khawng mute a leh, a tul kimkim bang kingah le cia kimu thei lo hi. Na utna tua ci na hi leh, ut sawm leng baih hi, halleluiah. Haksan ngaihsun leng haksa hi. Na giate kia baih ngaihsut ta na ci vo. Tua pen a nek kawm uh a bangci om ding hiam cih leh a ngana, kawng gak khol ding ci ngiat, kawng gak gak siset ding. mawk nek lo ding, kong gak siset ding. Tua khit teh bang ci, khedap bulhsa, khedap bulhsa ne ding. Kong gaksa, khedap bulhsa, tuate bang ci lai, ciangkhut tawikawmsa a pai lian ding a. Halleluiah. Tunin zong Pasian na i sep takteh, Pasian thu i man takteh, a ready den a om ding hi. Thugen ding khong kisawl teh ka nget dan ding thei kei ci lo ding. Thugen ding khong na gen ding pei teng pa om den ding. Halleluiah. Phul den ding, so den ding. Pasian na i sep ding khong omsak den ding. A tu tung bel ka thanem lua, ka kha thanem. Kha cikmah thanem lo i nang hi teh thanem. Halleluiah. Kha pen a hat den hi. Praise the Lord. Kha pen a hat den hi. Tuate bang ci lai, nawh nek mahmah ding ci lai ve. Praise the Lord. Hey, ei bel an i nek ta bang ci, an i nek kawma movie khat bang zo leng ut hi ve. San tek a ei movie tek. Tua an nek lian a genna le Topan ama na i sep takteh nawh sep ding cihna hi ve. Mission zong i sep takteh nawh sep ding. Cik ciang pai ding a hun kigen thei lo hi. Amah hong pai man ei zong si ding maw kigen thei lo. Naupang nono zong si, a suak nai lo zong sungah si khin hi ve. Tua hi ciang bang hunah ei si ding kithei lo. Nawh sep ding sep zawh popo. I hih ding popo nawh hih ding. Halleluiah. Halleluiah. Korintu masa a lian 5 a neu 7 bina bang ci hiam cih, Jesu pen tua Paisan pawi tuuno hi ci. A neknek pa uh pen thei lo hi, a tun takteh tel lo mawk hi Judah mite in. Tua Jesu pen Paisan pawi tuuno ci hi. Amen. Jesu in sianthona hai, na siangtho, kei ka siangtho bangin no zong na siangtho un. Pa kiangah thu ngen ngiat hi. Nang sianthona pia lecin, kei nong sawl bangin ken zong amaute ka sawl hi ci mawk hi. Topa in i siangtho ding deih hi. Leitung nuntakna siangtho ding deih hi. Halleluiah. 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 Ahi hang a nihna thukhenna pen i Topa in ne nuam lo mawk hi. Dawn nuam lo hi pen. Tua pen Luka a lian 22 ah mu sese kai ve. Halleluiah. Hih amau tangthu ka simsim ka et ciang ka muhkhiat, Jesu nek khawm bangci nek hiam? Luka a lian 22. A neu 15 pan hong sim ding hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, sihna ka thuak ma-in, sihna ka thuak ma-in note tawh, note, Jesu in amaute kiangah, sihna ka thuak ma-in note tawh hih Paisan pawi an i nekkhop ding ka ut mahmah, ka ut mahmah khat ahi hi. A mantakin kong genin ah, Pasian ukna sungah a cingtak Paisan pawi hun hong tun mateng Paisan pawi an ka ne ngei nawn kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a hai sanga khatna hai pen Jesu nekna gen hi. Nih vei dawn hi hai hiah Jesu in. Nih vei dawn hang, a nihna pen dawn loin a khatna dawn khitteh a thumna hong dawn mawk hi. Hih mun pen bang hang dawn nuam lo? A Lai Siangtho damdam sim ning. Tua ciangin Jesu in a hai sanga Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin, hih hai hong sang unla, na vekpi un na gualdawn un. Bang hang hiam cihleh Pasian ukna hun hong tun mateng tu-a kipanin lenggahzu ka dawn nawn kei ding hi, a ci hi. Pia in, dawn vo, Pasian ukna muh theihin leitungah kum 1000 manna hong tun mateng dawn nawn kei ning ci mawk hi Jesu. Ahi hang nih vei dawn hi sese ve Luka. Na en suk le a nuai-ah 19na. Tua ciangin an lum la a, an lum la a, Pasian tungah lungdamna ko khit ciangin amaute tungah pia a, hih pen note ading a hong kipia keima pumpi ahi. Keimah nong phawk nadingun na ne un, a ci. Tapidawten i zat pen a thumna hi. Amah phawkna hi. Halleluiah. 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 Amah phawkna, Jesu in dawnpih nawn lo, ahi hang i phawkna hi. A nuai bang ci, tua mah bangin an nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia, tua hai pen Jesu in hong dawnpih mawk hi. Amah phawk nading hai pen hong dawnpih in, tua kipan aman dawn nawn lo. Bang hangin hih dawn lo hiam cih leh, hih pen a Lai Siangtho sungah thukhenna tawh kisai ci ahih manin, Jesu in hih a dawn nik tak ciangin nusia in dawn nuam loin, mihing za ah za mah ahih manin theikhol na sa lua. Ei lakah kei hong lehhek ding khat om hang. A nu sung pan piang kei leh hoih ding ven. Hamsiatna a thuakpa suak hi. Jesu ngom thei lo na sa lo mawk hi. Hih dawn ngam lo Jesu in. A man uh takteh a dang khempeuh teng nusia in, Peter, Johan, James hong sam in, Gethsemane huan ah hong pai in, Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in ci mawk hi. Dawn ngam lo hi Jesu in. I Topa in dawn ngam lo hi. A sih ding, a kibawlsiat ding mukhol hi. Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna hi kei ta hen. Na cih leh na cih bang, nang deihna bang hi ta hen. I Topa in hong dawn ngam lo hi. Tunin worship laitak hih pen ka lungsim hong sukha lua in ka mittui hong luangluang mawk hi. I Topa mihing hihna za a za, Pasian hihna za a za. A mihing hihna tawh hi takteh dawn ngam lo hi. Hong paikhiatsan in Pa huan ah thungen in, a nungzuite bang lupsan hithiat lai hi. Amah pen khul pen sisan, sisan bekbek pen khul bangah tolh ziahziah. Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in ci mawk hi. A kipelh theih ding na kipelh nuam ing. Ahi zong nangma deihna bang ta hen. Hong pai a et leh nungzuite lup. No, kei tawh a nunung pen no, tawlno khat hak zo buang lo mawng ci. Innkuan sungah micina khat om leh zan ciang ihmut suak pha deuh hi. A gim khat om leh ihmut suak pha deuh hi. Nunglam khat ka gil nang nat lua in na sa lo mahmah ka cia Cingboih ka phot leh, a nidang khawng in zaw tei latlat hi vaw. Tua ni pen ihmut sa mumang pau sang mekmek e. Tua mah bang nungzuite in ihmut san, Jesu in hih hai pen no a ci hi ve. Piang thei leh ut kei si nge ci ngeungau mawk hi. Tua hanga hai nihna pen dawn loin nusia in paisan in, i Topa pen in theikhol ahih manin na sa lua hi. Pa Pasian in hih hai pen bang hiam cih leh thukhenna ahih manin, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Roma a lian 6 a neu 23, mawhna thaman in sihna hi ci. Mawhna thaman sihna hai. Hebru a lian 9 a neu 22. Si kibua lo mawh mai thei lo ci, sisan a buak kul hi. I Topa in tel lua ahih manin nusia in Gethsemane huan ah pai in thu ngen in, Pa aw, kipelhsak ve ci. Ahi zongin Topa in kipelh dingin leitungah amah hong paisak hi lo hi. Ama utna bek a gen hi. Tua ahih manin tua panin Roma galkapte in hong man hi. Pawlkhatte in Jesu pen mi thahsak hai hi lo hi. Kei le kei ka kipia ci hi Jesu in. Mi in that zo lo hi Pasian. Amah hong kipiak pen amah nang le kei tang dia hong sisuak bek hi. Kuaman that zo lo hi. Halleluiah. Jesu in ka nuntakna note a ding ka pia ci bek hi. Kei mite in hong that ci lo hi. Halleluiah. Tua khawng zong thupi lo napi in thupi mahmah hi. Hih ci ngaihsut pan mihing vai tawh thupi khol lo hi. Ahi hang kha sungah thupi mahmah hi pen. Praise the Lord. Kuaman khem zo kei ta hen. Amen. Kuaman khem zo kei ta hen. Pasian kammal khawng thupi taka ngaihsun ding, thuthuk taka ngaihsun ding. Jesu hong kimanin hong kisatin, mawksat bek le liam zihziah khin pen suigawp tuangawp cilphi Pasian na hih leh kihonkhia nang le nang. Roma galkapte hong pai-in ling tawh a kithuah hong satsukin kai lai a sate a bakbakin lengkhia. A sa sung vang zihziah ahih manin Topa in tuma kum 2000 kum 3500 lai pekin na genkhol mawk hi Judahte kiangah. Vang zihziah hi. Amau tu dong tel lo hi. Ahi hang Topa eng theisak hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Judah mite in thei lo hi. Amau Topa i sung pai ma, Ezekiel a lian 8 sungah biakinn lawi hi Topa in. Tua kipan kum 700 bang pha ding. Jesu pai ma kum 700 lai, BC kum 700 lai peka i Pasian in tua Jerusalem biakinnpi lawi khin, Ezekiel a lian 8 sungah om hi. Na lawi khin. Ahi hang amau tua tengah siampite pai-in bia bia lai hi, Topa in lawi khin hi. Tunin na sunga om Kha Siangtho hong lawih loh nading thupi hi. I kitomtom hang Kha Siangtho om kei leh bangmah kitung lo hi. Mihing hatna ciang tung ding hi teh. Ahi hang kha hatna ciang kitung lo hi. Tua kha pen Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, na dahsak kei un ci hi. Tua Kha Siangtho pen na dahsak kei un ci hi. A dahsak lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. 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 Tua Kha Siangtho in eite hong sulzuih ta hen. Tua Kha Siangtho in eite hong zo ngiat ta hen. Hong zawhthawh ngiat hen. Halleluiah. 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 Jesu singlamteh tung hong khai-in tui kha mahmah hong pia uh in, bek tham lo, Pa Pasian nangawn in taisan hi. I Topa in tua thei-a dawn nuam lo hi mawk hi. Pa cih khuan zong ngah nawn lo hi. A Lai Siangtho na sim un. Ka Pasian, ka Pasian hong ci ta mawk hi. Nidangin Pa aw, Pa aw ci thu ngen ta leh, mawhna, leitung mawhna khempeuh a tung hong kisuat ciangin Pasian in taisan hi. Tua hai nangawn pen Jesu in dawnkhol nuam lo hi. Dawnkhol nuam lo hi. Bang hang? Aman zong mihing za a zai manin thuak haksa in, na lua ding, thuak hak lua ding cih tel hi. Ahi zongin Pa Pasian thu mangin hong pai a, Pasian cih bangin hong man takteh singlamteh tungah hong kikhai-in, Pa Pasian nangawn in taisan hi ta leh, ka zo zo hi ci a nuntakna a husangin Pasian tungah ap hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ciangin a sang peuhpeuhte in gupkhiatna ngah cin nungzuite na dawnsak hi. Praise the Lord. Nungzuite na dawnsak hi. Halleluiah. Tua pen Johan a lian 3 a neu 16 i simsim pen hi. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh kisia lo a, nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Efesa a lian 4 sung bang ci lai hiam cih leh, Jesu pen hell sungah va kumsukin leinuai ah, hell omna le Abraham i omna kuam a va tun ciangin hell kongte lawmpan va supai. Halleluiah. Va supai, midik tampi tak tua tengah om. Abraham huang sungah om midikte hong paikhiatpih ci mawk hi. Praise the Lord. Mate sung bangah bang ci hiam cih leh, hong paikhiat tohpih tak ciangin mite muh theihin a hing tangpi in hong paikhia uh ci lei sung pan. Hante kitam ziahziah hi ci Mate sungah. Jerusalem khua a om mipite, naupangte khawngin mu hi. Joshua te khawng, halleluiah. Kaleb te khawng, ka lai hih talkolhpa ci a tuamtuam in amau naupangte in mu hi, siampite khawng. Tua ma peuhmah kuamah vantung pai lo hi. Halleluiah. Vantungah a pai nading thu Jesu in bang ci? Kei va paito ning in, note adingin mun va bawl ning. A om lo hileh hong gen kik ning. Ciate tu dong gen kik lo hi ta, om hi ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Note khatvei la dingin kong pai kik ding hi. Ci ngiat hi. Lai Siangtho ah Jesu pen vantung a tung masa pen ci mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua mi vantung i tun takte kua mu ding hiam cih leh Abraham mu masa ding hiam? Bang hang hiam? Upna tawh a lut dingte hiam? Gamtatna tawh lut dingte lo hi hang. Gamtatna tawh thaman sang dingte bek hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh lut dingte manin Abraham in hong dawn ding hi. Tua pen kei upna hi. Praise the Lord. A lina a dawn ding uh ciangin Jesu ten a dawn maw, dawn lo maw cih bek Lai Siangtho sungah om kei, nih bek dawnsak in maw, Lai Siangtho sungah. A lina pen Judahte a dawn khit uh takteh amau bang hi lai hiam cih leh, a khel dan pen a theih loh zong a lamdang hi, kha mit kihong lo hi, mu napi-in, en napi-in mu lo ding uh a, kigen napi-in za lo ding a cih a tung taktak ahi ve. Amau tua ciang a pate a nute na puan sung pana moh hihte mah thum na nei. Thum na nei. A laizanga pen lakhia uh ci. A laizanga pen lakhia uh. Pa, Tapa, Kha Siangtho hi. Amau tua zong tu dong ciang thei nai lo hi. A laizanga pen lakhia inah, tua pen a langah tan ci. Judah mite le Gentile mite hi. Judah mite in tel lo ahih manin, Gentile mite in sang ding ahih manin, Gentile mite a dingin hong koihkhia, nek dingin hong koih hi. Ahi hang khat pen hong lau inah puan tong tunin mun khatah sel uh ahi ve, Judah ten. Sel in hih tengah nek khit uh tak ciangin a lamlam kawmun naupangten zong uh hi. A mu pohpoh letsong kipia ci hi. Topa na zon leh mu ding hi teh. Halleluiah. Nong zon uh leh nong mu ding, na lungsim takpi tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci hi. Ni tawp ni ciangin Judah mite bangci bangin gen hiam cih leh, Roma a lian 11 a neu 26. Tua hi a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Israel mite khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi. Lai Siangtho in Zion panin Honpa hong pai ding a, Jacob suan le khakte sunga om gitlohna khempeuh maisak ding hi ci mawk hi. Jesu hong paite Judah mi om lai khempeuh mawhna maisak ding hi ci mawk hi. Tua dinga Topa na sel khinkhian hi. Tuate a nuai-ah Roma a lian 11 neu 29. Bang hang hiam cih leh Pasian in a teel mi le thupha a piak mi, mite tawh kisai-in a thu dok kik ngei lo hi ci mawk hi. Israel mite ka mite hi uh teh, note pen kei a hi uh teh a cih pen Topan ka dok kik kei ding ci mawk hi. Hih amau tangthu ka simsim tak ciang, ka etteh tak ciangin Topa nekkhawm piakna tawh Topan keng lawng mawk hi. Amen. Topan i ading haksa takpi in singkhuam tungah hong thuaksak in, haksa takpi in aman ei adingin leiba hong lohsak hi. Piak ding khempeuh hong pia in, thuak ding khempeuh hong thuak hi. Hih ding khempeuh hong hihsak hi. Nang tunin Jesu pen ka Gumpa hi, ka Topa hi cih na san leh tawntung nuntakna tazeih na sungah kikhat ci. Tua pen Kha Siangtho tazeih kici hi. Amen. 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 Halleluiah. Tua pen i kam tawh mang ngiat ding ci hi. Na kam tawh na man leh na ngah hi ci pan hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hoih hi. Jesu hoih hi. Jesu hoih hi. Jesu itna lian hi. Tua Jesu i thupiak khempeuh zong a zui zo dingin Kha Siangtho in sulzuih ta hen. Jesu cih bangmah a mang zo dingin Kha Siangtho in sulzuih ta hen. Guai, upa teng pai unla, nekkhawm hawm ni. Na tutsa man na ngak unla maw, i lak khit, i ngah khit tak ciang i vekpi in khuk din ni la, ken Lai Siangtho hong sim ni, thu ngen ni la, i vekpi in nekkhawm ding hi hang maw. guai, i ngah khit leh vekpi in khukdin ding hi hang. Topa i zahtakna in khukdin ni. Lai Siangtho simna nei ning. Tua ciangin an lum lai-in Pasian tungah lungdamna a ko khit ciangin amaute tungah pia, hih pen note ading a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, a cih mah bangin, tunin Jesu, hong gumpa Jesu i phawkna in ah i nek ding ahih manin ken lungdam kohna nei ning. Topa aw, kote nong itna lian lua ahih man lungdam ung. Kote thuak ding tangin nong thuak a, kote i sih ding tangin Topa nang nong kipia hi. Tunin nang hong phawk ung ci-in kong gen uh hi. Kong pulak ngiat uh hi. Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in ka zangkhawm uh hi Topa aw. Zangkhawm ding hi hang. Tua mah bangin an na nek khit uh ciangin amaute tungah hai zong pia a, hih lenggahzu pen note ading a luangkhia Pasian thuciamna thak a kikipsak ka sisan ahi hi. Hih sisan, a luangkhia Jesu sisan etsakna hi. Hai adingin hehpih phatna nei ni. Si kibua lo, mawhmai lo na cih mah bangin, Topa aw, nangmah in nangma si ngiat nong bua a, kote mawhna panin nong tan nong gumkhia hi. Kote i hih zawh ding hi loin, kote piak zawh ding hi lo a, leiba khempeuh nong lohsak khin zo hi. Tunin Pasian mah midik tanna nangawn nong pia hi. Lungdam ung Topa, nangmah hong phawkin, nangma min tawh, Jesu Khazih min tawh ka zangkhawm uh hi Topa aw. Amen. Topa tungah lungdam kohna nei ni. Harapapa kasika rapu kesika. Topa aw, lungdam ung. Ka lung uh dam lua Topa. Tunin Topa na nuntakna nong piakkhiatna, kote sungah Topa hong thun hong genna man lungdam ung Topa. Kote bangmah man lo, kote bangmah hi lo napi-in, mawh nei hi napi-in Topa aw, mawh nei lo nangmah nong kipiak sese hi Pa. Aw, mawh neite tang ding hin mawh nei lo khat ahi. Aw, nong kipiakhia kote mawhna teng khempeuh pua in, singkhuam tungah, aw, migilote bangin, aw, hamsiatna thuakte bangin nang nong kikhai a, singkhuam tungah kikhai peuhmah hamsiatna thuak hi, cih mah bangin, ka hamsiatna ding khempeuhte uh, aw, ka mawhna, ka hoih lohna, ka samsiatna khempeuhte uh Topa nangmah nong puaksak in, tu-in kote thupha tawh nong eisak lungdam lua ung Pa aw. Nong itna le nong hehpihna in kote ading kicing hi. O rakashika ramihi keshi pipiki. O rakashika ripikeshi. Kha Siangtho aw, nang hong kisam ung. Ka Topa deihna bangin hong zuisak inla, ka Topa deihna bangin Topa hong nungtasak ta in. O, na hihna bang kipulak in. Mite in hong muh ciangin Topa nangmah hong mu hi ta uh hen. Mite in ka kampaute uh a zak ciangin nangma kampau bangin za ta uh hen. Mite in ah Topa aw, ka gimnam uh a zak ciangin Topa nangma gimnam ta hen. Mite in ka mel hong muh ciangin Topa nangma hoihna mu ta uh hen. Ka gamtatna hong muh ciangin Topa aw, nangma gamtat hoihna hong musak ta uh hen. O Topa aw, nangma hihna amaute tungah Topa a kimuh theih nadingin kote mahmah Topa nangmah hong bawlpha in, hong puahpha ta in. O Topa, na tungah kong ki-ap ngiat uh hi. Lungdam ko-in Jesu Khazih min tawh na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Guai, i vekpi in dingto ni la, la khat sa ni maw taw. Hehpihna tawh music tumte zong pai vo, worship te.